Me llamo Acosta Victoriano, de la comunidad Ojo de Agua. Aguyjevete. Ya que cada canción tiene el significado, o sea, los chicos cantan para el sol y para también el, para el jefe y para el, como digamos, para nuestro Opyva, el, digamos, diría, nuestro Opyva serían como padre, y bueno, eso también el, cada canción va dirigida así, cada su nombre. Canta para, su, para el cacique, también para el sol y bueno, para el Opyva también. Bueno, también, yo, digamos, cada canción tiene significado para saludo y para rezar también para que vaya bien el día, para el descanso, todo. Se le enseña más a los chicos, digamos, lo que enseña el abuelito para los chicos, para que no se olvide de su canción, digamos, o para que no se olvide de nuestra costumbre. Los niños usan guitarra y la niña usa los tocorita y nosotros llamamos el popygua, ese usa también los niños. Sí, o sea que en la canción dice también que cantar lo blanco también, para que sea, para que desconozca más también a los guaraníes. No, y aparte de eso, no solamente para nosotros, ellos cantan así para los blancos, o sea que para que el opyguave a los blancos, algunos si son malos o no son malos. Ahí ya opygua piden para que canten a ese buen hombre también. En tema de guitarra y violín se modificó mucho, porque nosotros teníamos el propio instrumento, pero ahora ya, digamos de antigua, ya muy poco tenemos. O sea que también los chicos cantan y los grandes les sacan, o sea, para cantar así en castellano. Y los chicos aprenden directamente de abuelito. Sí. Ahora los chicos de mi comunidad, de mi comunidad tienen dos canciones, ellos solo sacaron, digamos, nuevo.